Halo teman-temanku semuanya, kembali lagi bersama saya di channel Edward Aresta Bukit. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan sedikit ilmu pengetahuan saya mengenai bagaimana cara menangani atau mencegah ataupun mengobati ayam yang terkena penyakit cekrek, senot, mata berair, dan nafsu makan berkurang akibat penyakit ya teman-teman. Apabila terlebih dahulu saya akan menjelaskan sedikit bagaimana cara mencegah ayam cekrek, karena lebih baik mencegah daripada mengobati ya teman-teman. Di sini yang pertama, cara mencegah ayam itu cekrek ataupun senot, kita harus selalu membersihkan tempat pakan, tempat air minum, dan alas kandang ya teman-teman. Berhubung saya tidak menggunakan alas kandang, hanya jaring saja yang hanya saya taruh agar kotoran pada ayam ini bisa langsung ke bawah ya teman-teman. Apabila teman-teman semuanya mempunyai alas kandang seperti pasir atau sekam padi, sekam kayu, itu harus kita bersihkan secara rutin. Karena apabila tidak kita bersihkan, maka amoniak pada kotoran ayam ini sendiri akan naik. Itulah yang menyebabkan ayam ini cekrek ya teman-teman. Yang kedua itu, ayam ini tidak divaksin. Dan yang ketiga itu, tidak langsung mengisolasi ayam yang terkena cekrek. Apabila ayam kita sudah kita ketahui satu ekor terkena penyakit cekrek ataupun senot, harus kita karantina ya teman-teman, karena penyakit ini sangat mudah menyebar. Baik, di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara mengobati ayam cekrek. Terlebih dahulu saya akan menjelaskan cara alaminya ya teman-teman. Ini merupakan salah satu ayam saya yang terkena pilek cekrek ya teman-teman, yang pernapasannya itu terganggu. Saya karantina dengan kawan-kawannya yang tidak terkena penyakit cekrek. Bisa teman-teman lihat semuanya. Ini merupakan ayam yang sehat, yang belum terkena cekrek, dan ini yang merupakan sudah terkena cekrek. Saya mengisolasi atau memisahkan dari ayam yang sakit dengan ayam yang sehat agar tingkat penyebarannya itu bisa dicegah ya teman-teman. Cara alami yang saya lakukan yaitu menggunakan kunyit, jahe, bawang putih ya teman-teman. Saya tumbuk halus dan kita masukkan ke dalam tempat minumnya ya teman-teman. Itulah yang saya lakukan apabila obat kimia belum ada di tempat saya atau belum saya beli. Namun yang lebih saya anjurkan, kita harus menggunakan obat kimia karena lebih cepat penyembuhannya teman-teman. Obat kimia yang harus kita berikan itu seperti tetraklor, trimizin, tetraklor dan trimizin ya teman-teman, yang dapat kita beli di toko pakan ternak. Contoh tetraklor yang sangat sering saya lakukan di tempat air minumnya yaitu yang ini ya teman-teman. Harganya ini di tempat saya 10.000. Dalamnya itu seperti ini ya teman-teman, berbentuk pil. Ini pil ini dapat kita buka dan kita masukkan ke tempat air minumnya. Nanti akan berubah warna seperti ini ya teman-teman. Pil ini dibuka, ada dia nanti berbentuk serbuk warna kuning, dan kita taruh di tempat air minumnya. Maka ayam ini sembuh dalam 1 minggu ya teman-teman. Minimal kita berikan 3 hari 2 kali ya teman-teman.
teman-teman agar proses penyembuhannya ini cepat. Baik teman-teman, sampai di sini dulu video dari saya. Apabila ada kata yang salah saya ucapkan, saya minta maaf, dan bukan maksud saya menggurui. Berdasarkan pengalaman saya ungkapkan di dalam video ini. Semoga kita peternak mandiri ini terus maju dan pantang menyerah. Salam sehat, terima kasih.